Ҫӗр ҫинче, тинӗсре, тӳпере хӑюлӑх кӑтартма хатӗррисем ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫар ретне тӑма хатӗрленеҫҫӗ. ДОСААФ шкулӗсемпе курсӗсенче вара ҫар специальноҫӗсене алла илме пулӑшаҫҫӗ. Хӑватлӑ техника водителӗсене хатӗрлеҫҫӗ вӗсенче. Кӑҫал пирӗн республикӑра пин ытла каччӑ салтак тумӗ тӑхӑнӗ. Ҫурхи призыв пуҫланиччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Тӗп хулари автошкула ҫӳрекен курсантсем ҫар водителӗсем пулма вӗренеҫҫӗ. Машинӑпа чупма ҫеҫ мар, кирлӗ пулсан техникӑна юсама та хатӗр вӗсем. Кунта пирӗн патӗнче С категори, устройство, медицина, салтака кайса ҫарта мӗнле транспортный средствӑсене пирӗн КАМАЗсене, Уралсене мӗнле обслуживать тумаллине ҫавна пӗтӗм пирӗн патӗнче вӗренсе кӑлараҫҫӗ. Вӗсем пирӗн патӗнче вӗренеҫҫӗ 4-5 уйӑх, кайран военный экзаменационный комисси сдавать туса, экзамен ГИБДДре сдавать туса ҫара ҫурхи призывпа каяҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере пурте Тӑван ҫӗршыв умӗнче хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ тет каччӑ. Ун пиччӗшӗ те ҫар водителӗ пулнӑ-мӗн. ДОСААФра вӗренме май килнишӗн хӗпӗртет вӑл, кунне икшер сехет ӑсталӑхне туптать. Салтака кайиччен водителе вӗренсе тухас терӗм. С категорине. Эпир ДОСААФра водитель категорине илсен пире малалла направлять тӑваҫҫӗ курсы стрелка-парашютиста. Ҫапла кӑҫал 184 ҫамрӑк ҫар водителӗ пулӗ. Салтак аттине вӗсенчен пӗрисем ҫуркунне тӑхӑнӗҫ, теприсен вара кӗркуннеччен тӑхтама тивӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Игорь Зверев.